Hublaya P Waroki Perloki was now suko up Yaki Kubor wa Palaha new channel. Ki Kubor ki wakwa opens now chapi wa yap uwi ubro. Hadien wacha yo hakatayar kari walait nagatrok kawaspit la kamche wani Te tons dangi chiki Kubor. Ha iwini ichia wa yoma iwada jia hachenai. Hei wada yap uwi ubru uwa sophau sansnem irta. Hadin wa yu katayar trok ya o kawalait syndet nagatrok we kawaspit la kamche wan hasarok. Kat kam ki kubor wada yo. Uti ubru dang lai baha u depte yin syndet u harut sarok. Depte cek ne paj u yaka kata yong o hajan katuk-tuk. Namo kabait u. Weha ka video wada yo naga CCTV kamera da yo wakat wadang yen uti ubro da wan syndet ka wi katayar trok depte yo ko ya o hewa hadi nete da yap upli kate katayar trok ka waspit la kam chaiwan da pensit ko ya uti ubro katu kat ni mitar nete itaw hadin wada het namo hadin wada tenra ko ya o ini ijia da bo iye kejingkeli wabon heyeto wam chengai usarok hapo kari Teki perlok warok ya sendong baha wayin ya kendek kipi carot sarok. Pait kam uni ubru le dang du wayin upli hajan sarok. Da yuk katayar ya o hadu wadadu upli ye jeng imyong o. Teki perlok warok kini don hiki wakwa open senyal capi kuble cipon. Teki tu ki wampu emu subscribe yo new channel senyal baha ya subscribe kenang wayo peten cho piu yo yiki kubor watami kuble cipon.